ngaˬ hui teˇ geh co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 38, ka naˉ ehˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 38, ka naˉ ehˉ 17. Ngaˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, gawˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ hk'aw nawˬ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ kuiˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve G'uiˬsha oˇ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Heˍsaˍkiˆ jawˇmawˇ te ve teˇ yanˇ, Heˍsaˍkiˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa Aˍhkaˆ hk'e le maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ hk'e le G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, awˬ pa co-e htaˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ ca leh, haˍ g'awˇ ve htawˇ yawˇ awˬ co-e htaˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha la ve yoˬ. Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkiˍriˆ yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon ho piˇ ve, te luˬ tuˬ awˬ pon ca maꞈ yaˇ 150000 g'aˇ shiˍ leh ca caw hoˆ la ve htaꞈ htawˇ kaꞈ, Heˍsaˍkiˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh g'aˇ va ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Aˍsuˇriˆ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ 155000 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ te luˬ piˇ ve k'o, Seˍnaˍhkiˍriˆ htawˇ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ leh hpo k'oꞈ-e leh, yawˇ ve awˬ yaˇ yawˇ k'awꞈ tiˇ pehˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Heˍsaˍkiˆ yawˇ jawˇmawˇ te ve 14 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ laˬ hk'e suh paˇ neˇ suhˉ lawꞈ lawꞈ naˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ geh k'ai tcuh ve, Nawˬ g'a suh tuˬ ve yoˬ. Hk'a lehˬ gu teh taˉ-oˆ. Nawˬ g'a suh tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Heˍsaˍkiˆ chi G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, lawˬ hkawˉ ve, chi hk'e te ve pa taw G'uiˬsha lehˬ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ tcuh ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ a shaꞈ 25 hk'awꞈ htaˇ jawˇmawˇ te ve, jawˇmawˇ te ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ 29 hk'awꞈ maw ve yoˬ. Yawˇ ve jawˇmawˇ te ve 14 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˆ g'aw k'ai taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ g'aw leh G'uiˬsha chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 38 maˬ ka naˉ ehˉ 11 leh 20 awˬ kaˬ lo, Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hkoˇ ceh tiˉ gaˬ sheˍ ve kaꞈ, ngaˬ lehˬ suh mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hui chehˇ kuiˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a k'awꞈ mawˬ taˍ-oˬ hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Aˉ poꞈ k'o htaꞈ dawˆ paˇ ve hk'e maˇ k'oˆ, chiˇ chehˇ ve hpa htaꞈ tawˆ cheˆ ve hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ ve a shaꞈ ngeh k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ la ve leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ ngeh piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ ngaˬ ve awˬ moˍ ku htaꞈ geuꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ teˇ to hk'a peu-eˬ cheꞈ naˬ jaˇ leh, teˇ haˉ taˇ hkuiˇ ngaˬ hk'anˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ ngeh piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ tawˇ yaw ve awˬ hkawˇ nuˇ jaˇ leh, ngaˬ hk'anˇ ve awˬ hkawˇ lehˬ aˉ pui k'aˍ kuˬ ve awˬ hkawˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeꞈ lo chiˇ nyi chehˇ ve ngaˬ ve mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ htawˇ g'aˇ nuˇ jaˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ a ciˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ hpehꞈ tuˬ sheˍ le. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ teuꞈ jaˇ ve pa taw, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ gu na-e laˇ leh ngaˬ htaꞈ a ciˉ teꞈ chehˇ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, gawˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ laˇ leh ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Suh peuˬ ve chaw hui lehˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ va hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chi beuꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e, Teꞈ chehˇ ve chaw ceh tiˉ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ a shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ gu na-e laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, nawˬ ve bon yehˬ hk'aw tiˍ hteˇ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ Heˍsaˍkiˆ k'a leh chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. Heˍsaˍkiˆ g'a hpuˇ taˍ ve suh ve aˉ g'uiˬ ha loꞈ hk'oꞈ hk'aw lo gaˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tcuh piˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chehˇ haˍ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ ve, chi ve htaꞈ shiˍ ve Heˍsaˍkiˆ lehˬ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha geh lo a shaꞈ teˇ chi ngaˇ hk'awꞈ k'awꞈ caˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, hk'awˇ haw kuiˬ, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ pawˍ ve maˇ mawˬ ve hk'e le, naˆ hoꞈ jaˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw, dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ cawˬ la piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ leh Aˍronˍ awˬ hoˉ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ puiˉ peuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ tiˉ hkawꞈ shehˉ hpaˆ k'o, miˇ yaˇ shawˍ k'o aˬ laˬ teˇ nyiˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ve htaꞈ shiˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Shu ciˍ te ve g'a ponˬ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ, pyawˬ jaˇ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, chaw yaˇ geh teˇ geh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh, Eˇjiˇtuꞈ chaw geh g'a laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ lo ha lehˬ ha k'a awˬ moˍ lonˉ zuhˆ shaˆ maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw shaw paˍ, yaꞈ k'aw maˍ paˍ, taꞈ shaw paˍ, haꞈ shaˉ paˍ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh tawˆ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, tawˆ la tawˆ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. K'ai maˇ gaˬ leh hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ehˉ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ po htoˇ ngaˬ hui meh Heˍbrehˇ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ peuˬ law, maˇ hpehꞈ yawˇ hui htaꞈ maˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'o ngaˬ hui awˬ ceˬ a shu te tuˬ le. Iˉ mvuhˇ lawˬ chehˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ k'awꞈ shawˍ laˇ teˇ pawˆ tiˉ awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ hpoˆ leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve. Yaꞈ sheh htaˇ k'o ha lehˬ jaˇ leh tawˆ la ve chaw chi teˇ moˍ, g'uˇ suhˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawꞈ ve hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ hk'aw leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ pawˆ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'oˆ taˉ jaw ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ tuˬ awˬ pon hui sha hpawˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo maˇ te teh piˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ tuˬ awˬ pon coˬ kaꞈ maˇ tcuhˉ piˇ. Hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le, hk'a peu-eˬ tawˍ laꞈ k'oˉ nawˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le te ponˬ hpehˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ te piˇ. Hk'aˬ hpawˇ chi pawˇ hoˆ tiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o beˇ caˆ naˬ caˆ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. Kiˇ jaˇ-oˬ, g'uˇ suhˍ k'aꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ, hk'awꞈ nawˉ a htuꞈ maˇ g'a-oˬ, oˇ paˆ k'aꞈ jiˆ maˇ g'a-oˬ, naˇ naˇ te maˇ gaˬ-oˬ. Vaˇ awˬ hk'aw yaw-a ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˇ paˍ hk'aˇ ve yoˬ, deˇ paˍ deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ k'aw maˇ heˆ kuiˬ lo yaꞈ k'aw te laˇ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ piˇ lawˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hpanˍ tawˆ-e ve yoˬ. Iˉ kaˆ co paˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ haˆ haˆ k'ai, hk'awꞈ nawˉ kaꞈ shu g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve pa taw, lehˬ kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ-a ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ sheh ve pa taw, iˉ kaˆ g'oˍ pa taˇ ca htawˇ-a meh, iˉ kaˆ g'oˍ pa htawˇ-a k'o iˉ kaˆ k'awꞈ pawˍ tawˆ la laˇ meh k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ ca dawˇ nyi-a k'o, awˬ lawn k'o g'oˍ pa lonˉ chi mvuh mvuh, iˉ kaˆ g'oˍ pa lonˉ teu chiˇ-a ve mehˆ g'uˇ baˇ lonˉ tawˍ-a laˇ ve awˬ kaˬ lo k'ai ve hk'e le hpehꞈ-a ve pa taw la. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ kiˬ kaꞈ kiˬ, monˇ kaꞈ monˇ, hkiˉ kaꞈ hkiˉ, lehˬ nyi ma kaꞈ pawˆ ha kaꞈ ha lehˬ ve hk'a biˇ te leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'ehˇ tawˍ lo cawˬ ve goˇ lehˬ ve miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha yaꞈ k'aw te piˇ leh k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw maˇ cawˬ kuiˬ lo yaꞈ k'aw te laˇ g'a ve awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha chehˇ-a ve law. G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ pa taw yawˇ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw yaꞈ k'aw paw la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaꞈ pehˍ piˇ a ve pa taw, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve k'oˆ ve sheˆ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ htaꞈ pehˍ a ve pa taw, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ maˇ cawˬ. Yawˇ kaꞈ tiˇ pehˍ piˇ a, yawˇ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo suh k'o peu-eˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ peuˬ, hk'a mehˍ yoˬ, hk'a cheˆ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ maˇ g'a te tuˬ tiˇ pehˍ piˇ a ve yoˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo. Chi pa taw yaꞈ k'aw leh-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve htaꞈ cuˇ leh, laꞈ ka yaꞈ k'aw k'oˆ ve k'awꞈ cawˬ la ve, laꞈ ka yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw k'awꞈ hpehꞈ la tcuh ve, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ yoˬ tehꞈ dawˇ leh te peuˬ a ve chi awˬ hk'aw leh, poˆ hkuˇ-e leh pawˍ tawˆ-e ve hk'e le yaꞈ k'aw lonˉ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve chaw, caˇ htaˍ maˇ g'a htaˇ gaˬ yonˍ ve chaw maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi leh g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14 hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha geh maˇ k'ai tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ laꞈ ka htaꞈ cuˇ leh htaꞈ tsuhˇ a ve yoˬ. Hoˆ tiˍ piˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka chi ve htaꞈ k'awꞈ tcuhˉ leh, laꞈ ka chi hk'oˆ lo toˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ awˬ pon laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha gu piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh laꞈ ka taˆ leh g'a k'ai ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ teˇ geh toˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ k'awꞈ cawˬ la tcuh ve awˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e htaˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve teˇ pawˆ gaˬ la ve pa taw, chi ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ miˇ awˬ yaˇ htaꞈ shiˍ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ca hpaw chehˇ ve yoˬ. K'awꞈ k'awꞈ la htaˇ yawˇ paw sha jaˇ-oˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ g'a-e laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, Eˇjiˇtuꞈ awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ kaꞈ k'awꞈ g'a-e laˇ leh, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Iˉcaˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la leh, nawꞈ pa Aˍbraˍhanˍ htaˇ hk'a Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo taˇ hpaw-e. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ na lo cawˬ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw chehˇ kuiˬ Geˍraˆ lo ceh ca hpaw chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Geˍraˆ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ, Iˉcaˆ ve awˬ miˇ ma Reˍbehˇkaˍ kaꞈ k'awꞈ daꞈ jaˇ pa taw, yawˇ awˬ nyi ma yoˬ tehꞈ yawˇ g'a k'oˆ heꞈ ve. Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ htaˇ k'o kaꞈ Saˍraˆ htaꞈ awˬ nyi ma yoˬ g'a k'oˆ aˉ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ leh awˬ hpawˇ tiˇ pehˍ la ve k'oˆ pa taw, oˇ ve hk'a shuˍ Iˉcaˆ kaꞈ oˇ hk'e g'a te k'awꞈ heꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Geˍraˆ jawˇmawˇ Aˍbiˇmaˍlehˆ chi ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ la htaˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ htawˇ tuˬ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na Iˉcaˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ ve, muiˬ caˇ ve ceˇ yawˇ 100 pun awˬ bon g'a ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ lo maˇ hpaw-e. Hpiˇliˇtiˆ chaw chehˇ kuiˬ Geˍraˆ lo ceh chehˇ taˍ leh oˇ kaˬ lo muiˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 100 pun k'awꞈ maˇ la ve yoˬ. Iˉcaˆ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉcaˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve tehꞈ shiˍ leh, Aˍbiˇmaˍlehˆ jawˇmawˇ kaꞈ Iˉcaˆ geh shaˉ caˆ k'awꞈ te la ve, awˬ pa co-e htaˇ ve naˍ bawˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yaˇ tawˆ ve, iˉ kaˆ tawˆ la ve, shu k'awꞈ yaˇ keu piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉcaˆ lehˬ naˍ bawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ duˇ kaꞈ 12 pawˆ iˉ kaˆ tawˆ la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, chi ve awˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. K'o, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh, chi ma ma awˬ bon ca g'a tuˬ le. G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve k'oˆ ve chaw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ la g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ cawˬ tuˬ te la g'a ve hk'e, Iˉcaˆ ve muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo 100 pun awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Covid aꞈ pa taw haˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ ga ve ceˇ, kanˉ teˇ caꞈ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le laˇ htaˇ baˇ ga ve ceˇ, a suˉ yaꞈ ga ve ceˇ, hpu chi ma chi ma g'a htoꞈ caˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve, nawˬ hui geh teˇ geh ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, laˇ htaˇ baˆ ga laˇ paˍ ga laˇ ve maˇ cawˬ mehˍ. Ca sho la k'o, g'a k'awꞈ keu piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ kaꞈ, chi teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ cawˬ chehˇ sheˍ, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ sheˍ, g'a veuꞈ g'a deh chehˇ sheˍ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ meuꞈ ve kaˆ ve hk'aˬ ma gaˬ la kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ a ve ceh ceh, meuꞈ ve kaˆ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ g'a ve yoˬ. Awˬ bon g'a hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a leh yonˍ taˍ tuˬ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ hkaˆ laˇ ve, tawˍ laˇ ve, maˇ hkawˇ k'o aꞈ taˆ hkanˍ te laˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te maˇ hpehꞈ tuˬ pon nyiˇ laˇ ve, fawˉ laˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 te leh ka naˉ uiˍ ve 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hpeh k'ai taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ Kuˇruˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve pa taw, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ leh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ k'awꞈ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo paˆ taˍ peuˬ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te leh k'awꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ lonˉ htaꞈ maˇ gu tcuh gaˇ ve pa taw, nawˬ hui a shu a hkaw-anˬ g'a leh chi hk'e te ve le. A shu a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve le k'oˆ k'awꞈ g'aꞈ na k'awꞈ te k'awꞈ te leh awˬ lawn chi chaw hk'awꞈ ca k'awꞈ taˍ e le k'o, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ geh k'awꞈ hto feu ve, ca k'awꞈ hto feu ve pa taw, chaw chi teˇ ceuˬ chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ hpfuhˆ jaw ve pa taw, yawˇ hui bon yehˬ k'awꞈ gu te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'oˆ leh, g'a k'awꞈ jehˇ taˍ ve, tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw g'a jehˇ taˍ ve chaw, aˬ laˬ 17 hk'awꞈ hk'e maw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ leh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ, jawˇmawˇ Kuˇruˆ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ la leh te-a ve yoˬ k'oˆ leh, liꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh teˇ pawˆ jawˇmawˇ Daˍriˆ geh k'awꞈ bvuhꞈ feu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍriˆ kaꞈ teˇ pawˆ liꞈ k'awꞈ hpfuhˆ g'aw tcuh ve leh, jawˇmawˇ Kuˇruˆ awˬ co htaˇ awˬ tehˬ na liꞈ chi piˇ-a-oˬ laˇ k'oˆ k'awꞈ g'a nyi leh, piˇ-a-oˬ law ceˇ. Jawˇmawˇ Kuˇruˆ k'oꞈ-e tcuh leh bon yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te tcuh ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍriˆ tawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te shaˍ peu la le. Chaw chi teˇ ceuˬ ve bon yehˬ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ Kuˇruˆ awˬ co htaˇ kaꞈ tanˬ leh a hkaw-anˬ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ chaw chi teˇ hpaˍ bon yehˬ te tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui taˇ tawˍ. Nawˬ hui geh lo tawˆ la ve awˬ hkawnˍ shaw g'a hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ leh yawˇ hui bon yehˬ te tuˬ ve htaꞈ ga piˇ. Nawˬ hui awˬ to kaꞈ yawˇ geh lo leh hk'a leh ga piˇ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Daˍriˆ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ k'awꞈ te chehˇ ve htaꞈ tawˍ leh hkaˆ leh maˇ hpehꞈ leh g'a jehˇ-a ve chi awˬ, tawˍ leh hkaˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ geh ve hpu shi k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ cuˇ leh bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te peuˬ g'a taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ ve, ngaˬ hui taˇ ca dawˇ haˍ, taˇ ca hpehꞈ bawˬ. Awˬ sha lu hk'e le ngaˬ hui geh cawˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo, chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tcuh laˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ hkaˆ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ g'a k'awꞈ ga laˇ tuˬ, k'awꞈ hpehꞈ piˇ tcuh laˇ tuˬ ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ bon yehˬ te ve htaꞈ tawˍ ve hkaˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ yawˇ hui ve hpu shi k'awꞈ yuˬ leh, teˇ pawˆ Zeˍruˆbaˍbeˍlaˆ htaꞈ g'a k'awꞈ ga leh, bon yehˬ htaꞈ peuˬ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve, hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yonˍ chehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ la tuˬ, yaꞈ k'aw awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, nyi ma tu jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ awˬ naˬ geh liꞈ yuˬ leh hpeh leh htawnˍ hk'aw lo keu chehˇ ve Sawˉluꞈ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh nyi ma pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ g'aˇ piˇ ve liꞈ k'o laiˉ k'o k'awꞈ bvuhꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, chaw yaˇ maˇ te g'a kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ Pawˇluꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha yoˬ. K'o, G'uiˬsha chi hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ kuiˬ, dawˇ hkiˉ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, naˬ kuiˬ, meuꞈ kuiˬ, kaˆ kuiˬ, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ kuiˬ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ-oˬ laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha chehˇ-a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ teˇ maˬ cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve kanˉ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo g'a ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, te laˇ g'a ve yoˬ. Te laˇ tuˬ gu chehˇ ve yoˬ. Te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a ve hk'e le. G'uiˬsha lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa k'oˆ ve pa taw, hk'a hpehꞈ la ve g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a sho-eˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ htaˇ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw nyi hk'aˇ hk'a seh chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yonˍ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui geh cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ hui maˇ jaˇ ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ca taw ngaˬ hui hk'a ma yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai htaˇ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve pa taw, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ beh taˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn Roˉmaꞈ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve awˬ yanˇ leh hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ ve awˬ yanˇ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ la jaˇ ve awˬ yanˇ leh, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve awˬ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ponˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a biˇ yonˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ g'a vaꞈ loˬ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ pui loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. 57 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ ngaˬ htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ ngaˬ paˇ lo hk'a caw zuhˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ vaˇ htawˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo miˬ k'oˍ duˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui oˇ kaˬ lo ce loꞈ-e ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ vaˇ htawˇ laˇ ve kaꞈ vaˇ oˇ ve ngaˬ hui maˇ yaw ceˇ, htawˇ paˍ ceh tiˉ k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ. Chi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, vaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yaw, htawˇ paˍ ceh tiˉ yaw tuˬ tehꞈ k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ nawˬ geh, Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve, ngaˬ hk'aˬ htaˆ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve awˬ lawn Yawˇshuˆ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. A ciˉ kaꞈ dawˇ haˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ k'oˆ ve, Emmanuel, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Yaˇ hpu G'uiˬsha, ngaˬ hui ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e kuiˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma cawˬ piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ kuiˬ, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ tuꞈ kuiˬ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ yonˍ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.